Musica sa Francesco eh chi. Il resto è bello, è bello compatto. Sembra di quei raduni americani. La strada c'è. Si aspetta!